Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Filipos kapitulo 2, versikulo 3 kan 4. Di kay agaramid iti anyaman, gapo iti kinaagom, wenno kinapalangguad. Agpakumbaba kayo kitdi iti tunggal maysa, kat diyo ipagarop anay imbag kayo, ngam dagiti dadduma. Saan la at ibagbagiyo ti kitaan nyo mo ti pakimbagan ti tunggal maysa. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyan. Igantang ragrag sa tibiyag. Tama yan. Dayta ka dilatan ti pagragsakam nga aramidan. Tiyag bartak. Apay gumadawagam. Agragragsakak lang, met. Tanaglakwak iti mulmula iti gardin ko. Ayan nga rod tinaglakwam. Ah, Di mo manin kunaan ang nagastos mo. Basit ka di manin ti maitid mo kanya. ano sam no anya tayo maitad ko ka? Tagur uray ka lang mat ditoy. Hintad ko ditangdan ni Berto at ang tangdanak iti pagmulmulaan itinatnatang. Kunak nga umay aglaban ni Nena nga asawa na. Saan mat nga may? Imbag ta nagsabat ta dito'y danan si Kalexi. Labadan samat day taawit mo. Ay, nana. Imbaon ni nanang amang ipan ijabalay da Mrs. Cruz. Nabaybayagan asyak ti paglablaban na. Apay anapan iti sabali. Ado kayo matapakilablabaan na, nana. Pasaray tulungak pa'y no awan klase. Ibagam ta umay mat ijay balay, taado ti lalabaan ijay. Nana. Ibagak to apaman ama kadano nak ijabalay mi. Rumbang lang. Da kami ti pagtataudan ti pagbibiyag yo. Trabaho kami mat, nana. Day tangarot kat. No awan kami apakitang tangdanan ni tatang mo. Diyak mo no anya ti pagbanagan nyo. Imbag ta nakasangpot kan anak. Adapay ko maitulod mo ang nalabaan. Nasabat ko ijay dalan ni Nana Josie. Dinamag na, no apay ka nung asaan at ilupot dati inununayo alinabaan, nanang. Nabayagak nga aglablabaken kwa na. Ngam nalakaunay ti itang tangdan na kanyak. Imbaga na ngayon kayo kanu alaan ti lalabaan alupot da, nanang. Ada nga min klasik inton bigat. Talaga nga inak no bigat analpasan ti daduma alalabaak. Di namot ngamin kayat amapan ipalabalaangan ijay laundry shop ijay ile. Tanangina ka no. Apay nga itakalaang nga umay dito'y balay, sika, manang Nena. Ay na, ado nga min ti pakilablabaak. Isopay ati maurnong ko apagadal ti anak ko. Anya? Ha? Umanay ayamot titangdan mo ang makilablabada nga aramaten ti anak mo nga agadal? Ay, naimpen ti anak ko. Amo na tirigat ko ang makilablaba. Iso nga igagaud na ti agadal. Umanay nga rod titangdan mo lang ang makilablaba? Saan mo ta pribado ti pagad-adalan na? Universidad apang publiko. Makita man no makaturpos ti anak mo. Imbag jay anak ko, tada madadaan apagadal na. Daddy, itadyulangan akwartak ti igat-gatang yo iti arak. Sabali ti itad ko akwarta. Sabali matipaginom ko. Hanggang sayang ti igat-gatang yo iti arak. Na, apay ko masayang. Kat pagragsakak met. Saan mo't apagragsakan ti arak? Apay kumasaan. Naragsakak tupay no uminumak iti arak. Ngam makadadaal mo't iti salon at ti arak, Daddy. Apay nga rod nga agsakit dagiti saan nga umininom iti arak. Diyay tupay karuba tayo asaan nga umininom iti arak.
Nabiit pa nga insang patda naggapoy di ospital. Apay akurang tibingay ko itinaglakwan ta. Ne, apay ko maakurang ngay. Agyaman kagid di taimbingayan kapay. Titulagan ta kat ilasin ta amin apuunan. Ti mabati wano ganan siya kat iso ti paggudbaan ta. Imbabawi kung dayja tulagan. Kaslatang danan kalangan iti panagtrabahom. Sapay adda babayadan ni Lexi ita. Kasapulan na unay ti kwarta. Ay, parparigatam laang day tabagbagim. Pagsardangam ngamin tapnosan ka unay amarigatan. Pagrebengak apagadalan ti anak ko. Nga oray perme, arigat mo. Di ka pa yan makaibarbas. Gapo iti rigat mo. Apay aday to'y laang tibingay mo, iti mulayaw kan ni Sabas. Dahil lang arot ti magakin kwa na, ngam dinalatamat ni nayunan tinted na. Ay, imandar manen, di kinaimot dang agasawa. Imbagada ide, apagudwaan nyo, ti maganan siya yun, no aglako kayo. Kaslatang dan ko lang tinted na. Pinangnamnaman na kalaang nga ron, no kasta. Awan ba't ngaminan ti sabali apakisugpunan ngagmula. Ay, imbaglakid tadaur nung ko, babaan iti panakilablabadak. Ay, aganos ta bakit? Maring makaturpos tumat ti anak ta. Anya pa'y ngay no di kasta. Imbag ni Cynthia nga anak na, tayo pribado, kan nangina ti pagad-adalan na. Oray iti public la ang ti pagad-adalan ni Lexi. Basta makaturpos, nasaya atag. Imbag ta kayat mo pa'y ti agadal. Kat agkurkurang ka lang arudan iti kwarta nga ramatam. Anos laang Cynthia. Awan mat unay tidak kala mabayadan iti pagad-adalan mi. Saan akas iti pagadalan yo anangina ti tuition fee? Diyak lakit di kayat ti agadal iti pag-iseskwelaam. Awan mat dakas na iti pagad-adalag. Uray saan akas iti pagad-adalam aklas akunada. Taadumatan tinagturpos iti deja pagadalan. Kan ada pa yung trabaho da. Basta, diyak kayat ijay apagadalan. Nakitak mo't nagsarita kayo ka ni Cynthia, ijay dalan, anak. Wananang, kas lalaisan na ti pagadalan mi. Imbag kano iti pagadalan da, taklas kano. Tilaang matbaya tinagdumaan ti pagadalan da, kan pagadalan yo. Day tangarod ti imbagak, nanang. Saan mo latang nga italtalak ti pananglais na kan ka, anak ko. Tinaskat kat makaturpos ka. Ikagumaak, nanang. May salangan atawan, may saakto na maestra. Sapay ko, maanak ko. Oray makitang tangdan laang ni tatang mo, kan makilablabada akmet. Makalpas kan tulat ta ko, ma. Ikagumaak day ta, nanang. Nadamag kumot itiin na ti kaadalan ni Cynthia. Asaan ka no ang makaturpos ti anak ta itatawan? Apay ko maasaan. Saan nga ta pamadakas na matday ta iti anak ta? Day tangarod ti atap ko. Kasaritak tuman ti anak na inton sumangpan. Rumbang laang Kat nunangina pa iti baybayadan ta iti daydi apagadalan. Kasano nga tano agpaiso tinadamag ko. Diyak amo ti sawak iti dayta. Pasaray maladaw asumangpat. Damagak no napanan na. Kat kuna namat nga da kano inaramid da a research da. Nasaya at tasimangpat kan. Ibagam man tipod no. Anya apod no ti kayat yung ibagak, mami. Pudno ka di asaan ka makaturpos itatawan. Apay. Kwa ngamin, mami. Ado ti bagsak ko. Sinalbag. Apay adi mo inggaad tinagadal. Inggaod ko mat. Ngam, jakman amo. No pudno nga inggaad mo. Apay nga rod anabagsak ka. Jaka mo, mami.
Nagimot-mat ngamin amang iti grado dagiti mangisurusuro. No imot da ako nam. Apay nga rod asaan anabagsak ti daduma. Kaya't asawan dayta. Asaan mo nga inggaed tinagadal. Si kamot ti masabat ko, Basang. Saan ka day ang nagkaadalan kayo iti elementarya ko ni Lexi? Apay ka ni tata. Saan itan? Taijay pribado a pagadalan ti pagadadalak. Agturpos ka kalimot, Basang? Ha? Apay adi na magyuday tata. Nadamag ko laeng. Dakas ka day tagdamag? Nagado adamagan nyo. Apay aday tapay. Di ta kayo manlangan. Dinamag ko laeng, Basang. Pasensyan, no di mo kaya ti panagdamag ko. Nay, Berto, apakaslada na unag apampanunutam dito'y dalan. Pampanunutam ka di, ti kinarigat yu iti biyag. Sabas. Dakas ka di ti panagdamag ko iti anak mo. No agturpos itatawan. Apakas lakasurunak. Na, apay ngamin aday tapay laang ti dinamag mo. Anya tinaknakan mo. Anya ko matidakas na no dinamag ko. Agkaadalan da ngamin ka ni Lexi. Na, Agturpusan ni Lexi nga anak ko. kasano ko mga agkaadalan da. Kat di mo kabaalan apagadalan ti anak mo, iti pribado apagadalan ti anak ko. Nagkaadalan da iti elementarya. Kan naggidan da naggraduar iti elementarya. Dayta ti kayat ko asawain. Salbag da di Alberto. Apay ni Berto. Uray mula imbartakan. Imbaga nang din ti panagturpos ti anak na iti kolehiyo. Ipalastog na kadidayta ang panagturpos ti anak na. Imbaga, tagturposan. Ngam ni Cynthia, saan pa'y? Ay, di nantumo namin inggaed tinagadal. Ay, uray makadal ti anak da. Tawan mat sa nikwada, akas kada tayo. Oh, Wan matkit di mamirmiraot damelal. Kablawan ka anak ko. Nagturpos ka matlaangan nga oray pirmi arigat tayo. Agyaman na kada kayo, nanang, tatang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Agyaman tayo ti Diyos. Tanadanon matlangan ti tagiuray tayo. Ti panagturpos mo anak ko. No makastragak lakit di iti trabaho. Uray saan kayon amakilaba. Tapno makaina na kayo mat, nanang. Kabaelak pa'y mat, anak ko. Sumardengak tun ano, saan ko nakabaelan? Basta, dayta ti kayat ko, nanang. Ag-relax kayon tumat. Tapno mananam yung mat ti bunga ti bambanog yun. Nagtigsamot ng titudo kan angin na. Nakman pa'y kitaan di tarakan ko ano ang kan baka. Ipan ko'y tinatalgad a lugar. Ay, agan anad ka. Napigsapay mat nga ro ti bagyo na. Ayantay kaputi ko na ya. Nakasabit lang madita dideng ti kusina. Umay mo nga ron irikap di ruangan. Tanay, idurong ti angay. Umayak matlag lutaw. Ay, mangidadangak pa iti danom, apag kape. Wala nga ron. Tahus tunto anapudo tunto nagsubli ako. nagpigsagot tinday to'y abagyunan. Hindi pa'y rabiing awan pa'y sarday na. Uy, Di ka man kuti ako ti tanik naglamin. Mayat ti agkukot. ay, ka man kiti mangidadang iti pagkape. Tanih na lamin. Sabas! Lokatan yung tiritaw yaw! Nimot Berto day tagtuktok-tok. Umay da siguro agkamang dito'y balay. Amangan no narbat ti balay da. Sabas! Isto, bumat na ita.
Naglamay. Rumor kayo nita! Nagdagkagkiringat iti ti balayaw! Pero sinyo! Anya? Rengat ko na. Ay, bumangon tan. Tarong muartan. Uy. Ay, Hala, tarasin tayo ti agkamang iti balay. Marga ayon ti sikigan ti balayaw. Darasam Diyos eh. Ingkariingan ni Cynthia. Agyaman kami unay kan kaberto. No saan ka nga imay ijay balay. Nairaman kami kumay tinarga ay abalay mi. Naimbag tarapan ko kinita na iti tarakan ko. Adayo akpay lang kat nakita kong tidakkel arengat iti sikigan ti balayaw. Iso nga imay ko imbaga. Ay, nasaya at ipanagpuspusom. Italang am amiris ko. Anaglablabos kami iti kalabos kada kayo. Ngam nasaya at kayo latta kada kami. Agsipod taday ti rumbeng. Saan tayo kumangag palpalangguad? Ta saan nakayat ti Diyos tinapalangguad? Mamati ak. Asikat inaramat ti Apo. Tapno agpakumbaba kami. Kat agbalbaliw kami kamsat. Nasaysaya at nga adayo tinapakumbaba, ta tinapalangguad, ibabain na amismo ti bagina. Agbalin ang napakumbaba, tadayta ti pagayatan ti Apo anamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.